Daweg rahina Saniscara tanggal 23 September, warsa 2017, magenah ring Pura Dalem Desa Adat Lipah, krama Desa Adat Lipah ngamargiang upacara panyineban ring Pura Dalem Desa Adat Lipah. Pamargin upacara kadagingin antuk makudang sesolahan, sakadi panglembar, tapakan barong, telek, jauk miwah sesolahan rangda. Manut Perbekel Desa Petang I Wayan Suryantara, pamargin upacara padudusan alit ring Pura Dalem Desa Adat Lipah puniki pinaka pamargin upacara sane kamargiang satungil nem sasih. Pamargin upacara sane kamargiang ring rahina Buda Wage Tolu tanggal 20 September warsa 2017 puniki kapuput Ida Pedanda saking Griya Sunia Mengwi saha sampun kamargiang saking dumun olih krama Desa Adat Lipah pinaka cihna bakti majeng Ida Betara. Tetujon saking pamargin upacara puniki wantah nglungsur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa pamekas Ida Betara Betari sane malinggih stana ring Pura Dalem, mangda setata ngicen karahayuan jagat pamekas ring Desa Adat Lipah. Malarapan antuk pamargin upacara puniki, taler kaaptiang prasida nincapang karumaketan pasemetonan irika pinaka cihna pamargin daging Tri Hita Karana. Ya, sebagai Perbekel Desa Petang, kami sangat mendukung sekali kegiatan ini tetap dilaksanakan karena kita yakin dan percaya kita hidup di dunia ini tidak bisa terlepas dengan kegiatan keagamaan secara kepercayaan, keyakinan, dan kegiatan sebagai warga bangsa, tetap kita melaksanakan tugas-tugas secara menyeluruh di wilayah Desa Petang itu sendiri. Manut Manggala Karya I Gusti Ngurah Dwi Caya, sadurung pucak pamargin upacara sampun kadulurin antuk matur uning ring Pura Kahyangan Tiga, inggihan ring Pura Desa Puseh wiadin Pura Dalem. Pamargin upacara taler kadagingin antuk nancep surya utawi panglang sasih kantos ring upacara mapapada ngingsah wiadin dudonan panekepipun. Ring rahina Caniscara tanggal 23 September warsa 2017, Ida Betara Sesuunan ring Desa Adat Lipah katuran upacara napak pertiwi kairing antuk sesolahan sakral telek. Pamargin upacara ring galahe mangkin nganggen sorohan petang bebangkit. Dan aci yang dilaksanakan di Desa Adat Lipah ini adalah tidak terlepas dari program Bapak Bupati Badung yang tetap memberikan bantuan aci setiap 6 bulan sekali, yaitu sebesar 25 juta. Dan begitu juga aci yang diberikan oleh pemerintahan desa atas nama Perbekel Desa Petang, Bapak Wayan Surataro, yang sudah diberikan 3 hari pada waktu puncak karyanya, puncak karya, yaitu tanggal 20 September, itu sebesar 15 juta. Jadinya total penghabisan untuk yadnya yang dilaksanakan di Pura Dalem Desa Adat Lipah ini kurang lebih 100 juta rupiah. Ngenenin indik sesolahan telek irika, manut Gusti Ngurah Sila Gunada, sesolahan telek wantah sesolahan sakral sane patut kasolahang ring Desa Adat Lipah ring satungil wenten upacara adat. Sesolahan telek nguningayang indik kawentenan Ida Betara Brahma sane tedun ring mercapada, sangkaning jagate kakaonang antuk Hyang Dewi Durga sane kapanikain Betara Siwa ngruruh empahan lembu. Kalau untuk penari, di sini tidak ada patokan umur sebenarnya. Yang penting bisa menarikan tari telek itu bisa. Itu. Kalau jumlah tidak ada patokan tari telek itu berapa, yang penting ada berapa ada penari bisa diajak. Yadiastun kaampon antuk 62 KK, krama Desa Adat Lipah antuk pikidah ageng ngremba samian pamargin karya, mawinan pamargin karya prasida mamargi antar labda karya. Gung Krisna, Bali TV.